21 juillet 1800. C'en est donc fait, ma mère. Ce dernier effort de ces vies expirantes a brisé le ressort. Aux nuits de l'agonie et de la délivrance, écris-toi dans mon âme en larmes d'espérance. Je veillais en priant, seul, au bord de son lit. L'étoile du matin parut. Elle me dit « Courage, mon enfant, je sens que je vous quitte. » Ces derniers instants, mon cœur pour vous palpite. Avant que cette étoile ait pâli dans le jour, je vous embrasserai de l'éternel séjour. Ah, réjouissez-vous, les vrais jours vont m'éclore. Pourtant ce sera te taire, embrassons-nous encore. Va réveiller ta sœur. Non, je te le défends. Écoute, dans son sein, elle porte un enfant. Cette heure d'agonie est à voir trop cruelle. Il faut la lui sauver pour son fruit et pour elle. Il faut laisser ce voile entre elle et le trépas. Et mon dernier baiser, tu le lui donneras. Tu sais quel saint devoir ce grand moment réclame. Accomplis-les, mon fils. Je te livre mon âme. Va, tu n'es plus pour moi que le prêtre de Dieu. Oh, béni soit celui qui dit suprême adieu, m'adoucit à ce point l'heure toujours amère, et fait ouvrir le ciel par le Fils à la mer. Vous en fûtes témoin, ange du Dieu vivant. Si mon faible cœur se révolta souvent, si, trouvant le joug lourd et le devoir austère, j'ai traîné comme un poids mon sacré caractère, de tout ce qu'ici-bas j'avais sacrifié, par ce seul moment je me sentis payé, puisque Dieu permettait que par ce sacrifice, cette mort pour ma mère adoucit son calice. J'allumais ces flambeaux de la dernière nuit, double image du jour qui commence et qui fuit. Dans le vase caché de l'humble Eucharistie, des mourants à sa voix, j'allais épuiser l'hostie, et, penché sur son front, de ma tremblante main, tout mouillé de mes pleurs, je lui rompis le pain. La splendeur de sa foi rayonnait dans la chambre. Du crème des mourants, je touchais chaque membre. Ce front, mes baisers voulaient suivre mes doigts, ses flancs qui sur son cœur m'avaient couvé 9 fois. Ses bras qui, m'entourant, tout petit, de tendresse, m'avaient fait en 2 fois un berceau de caresses. Ses pieds qui les premiers frayèrent mon chemin, dont toute trace allait disparaître demain. Absorbée et présente à chaque grand symbole, quand tout fut accompli, reprenant la parole, « Jocelyne, me dit-elle, encore un don. Et lequel, ô ma mère? Ô mon fils, ton pardon? Non, le pardon de Dieu qui sur moi surabonde, mais le pardon du Fils que je laisse en ce monde. De ton amour pour nous pauvres jeunes martyrs, une mère jamais n'aurait dû consentir à te laisser tenter ton dévouement sublime. Ta vie est un désert, ton cœur est un abîme, que tu ne peux combler qu'à force de vertu. C'est moi qui l'ai creusé. Dis, me pardonnes-tu? Je collai sur ses mains mes lèvres en silence. Oh, que ma douce morte soit ta récompense. Je t'ai fermé le monde, et c'est toi dont la main du ciel ouvert partout m'aplanit le chemin. Je vais t'y préparer, dit-elle, une demeure plus durable à mon tour, ô mon fils, et meilleure. Ici le cœur tarit, les longs bonheurs sont courts, ton âme à sa patrie où l'on aime toujours. Puis sentant que la mort a fait ses paupières, récite-moi, mon fils, ces divines prières qui de l'âme fidèle accompagnent les sœurs, afin qu'en expirant, il bénisse encore. J'obéis. Sous mes pleurs, je lui lus dans ses airs la tristesse de l'âme à ses dernières heures. Ses lèvres, dont l'accent paraissait s'assoupir, murmuraient les répons de ce pieux soupir, comme l'écho lointain d'une voix affaiblie qui s'éloigne et déjà répond de l'autre vie. Tout à coup au refrain, je ne l'entendis plus. Elle achevait au ciel les chants interrompus. Le livre s'échappa de mes mains qui s'ouvrirent, et l'hymne de la mort, mes sanglots le finirent.